Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawrluf-eu Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, pyurshuir taf-aer poeqdzaeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-or, mirnan maeqnaeq-eu garkawv khoer nawr noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Pyurshuir javlarni taef-aer taqpov. Miqyaer-anr jeqhuq pov-awr, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Nawr mawf-eu loq-eu jeq Miqyaer siqnya-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu maeqnan cantae lar taef-a. Guiqlanq yale taef-a. Pyurshuir armyavni pov yataq-euq khawf, aqdanr tsoflar-awr uqcif tiqmir taef-aer yawbyov jir nya mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui-euq zir Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr kharbi jawrmawf-eu navni taef-aer yajawr-eu taefmae. Teumirnae, smrmuiq yaq taef-aer maqdaef, irsaqyaq taef-aer maqshir-a. Aqdui yawdaef daef-eu jeq-aq, pyurshuir-anr taf-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr taf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawdaef daefnya ni zir bif-eu ghaq Miqyaer mirnae, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqdui yadaef-awr, yawdaef daef-eu aqdui zir baw zir yanya ni Miqyaer-anr yashar-eu taefmae. Teumirnae, pyurshuir navmaqtser poeqdzaeq-eu Miqyaer aqdui yataq nar, Miqyaer-euq guiqlanq bawle yale-eu jeq, jaq ngae maqjir dawr ngae maqsuf-a. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, guiqlanq jaq ngae maqjir, ghaqkhav jaq ngae maqloq laer daqtaq-eu mae. Ghaqkhav jaq ngae maqloq-eu jeq-aq, nawr pyurshuir-anr taef-aer dawqpae taq-awr pov uiq taq nae-aq, nawq-euq pyurshuir teu-aq, aqdanr tsoflar-awr uqcif tiqmir taef-aer khawf yawbyov jir nya mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-anr taef-aer ghoeghoe-aer daef-eu tsawrhaq guiqlanq keuvle-eu, jaq-eu maqjir-eu lof-aer dur mae. Aqdui nae yataq-euq Miqyaer, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu Miqyaer mirnae, Miqyaer-anr ngaeq-aer ghoe-awr ngaeq-aer aqyawf-euq dawqpae jawr nar, nuisar of jawr sar ya-eu tiqjawr-iq maqpiq maqbyov-ir-a, maqcaev-ir nya-a. Nawr yawdaef daef-eu pyurshuir maqjav khawf, pyurshuir jav-awr daefdzaq-eu deuq navmaqtser nuisar of dzae-awr, yawdaef daef-eu lafkhoer noeqtmq-eu jeq jav-eu mae. Nawq nae noeqtmq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu jeq ya-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 30 yawnyir 7 khawr-eu 9-anr khawrsher, tsawrhaq heughaq Miqyaer-anr heulof-aer shar-eu mae. Miqyaer-or, ngar maqshir minav-aer ngaq-anr guiqlanq nyiq jeq biflaf laer shar-eu mae. Tsawrhaq heughaq aer-eu tiqjeq-aq, ngaq-anr jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq taqbi pyeuflaf. Nyiq jeq tiqjeq-aq, smrmuiq muiq-eu tsawrhaq khawf taqbi pyeuflaf. Irsaq saq-eu tsawrhaq khawf taqbi pyeuflaf. Aqyawf nan aqyawf jalof dawrlof ni taef-aer guiqlanq biflaf-awq. Maqngeur nar, ngar ardzaeq javlar nar, ngar nawq-anr maqmawf laer aerlar gar ngar guv mir-a. Ngar irsaq ardzaeq-aer shaq nar, nawq-anr maqtsaq ni ngar daef-awr, smrkhoeq smrghae ghae-ir gar ngar guv mir-a. Ngar smrkhoeq pyeuf-ir nar, nawr nuima maqtsaq-eu jeq mr-eu mirnae guv-eu mir-a. Teumirnae, ngar nawq-anr sharmawf-eu jeq-aq, ardzaeq javlar gar khawf ngar maqmawf nya-a. Irsaq ardzaeq shaq gar khawf ngar maqmawf nya. Ardzaeq javlar nar, ngar nawq-anr parngaer nya. Ardzaeq shaqdzeur nar khawf, ngar nawq-anr maqtsaq-eu jeq smrkhoeq smrghae ghae-ir gar khawf ngar guv mir-a. Teumirnae, smrmuiq muiq-eu jeq khawr-eu irsaq saq-eu jeq khawf ngar maqgeuf. Ngar geufmawf-eu jeq-aq, aqyawf nan aqyawf jaqlof dawrluf ni, irsaq ardzaeq-aer maqya shaq ni, heu nyiq jeq ngar geufmawf mir-a laer shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, teulof-aer mae. Smrmuiq ardzaeq muiq nar, ngar Miqyaer-anr maqloq. Pyurshuir jav mirnae ngar daefnya ma laer noeq-eu mae. Miqyaer-anr maqpov-a. Irsaq ardzaeq-aer shaqdzeur nar khawf, Miqyaer-anr pov laer maqnoeq dov coer-a. Aqjox-aer yawqha-euq uqma daeflarni yadzaq ni aqcawq-euq myawq-anr khoeq-eu taef-aer pyawq-eu mae. Teulof-aer par khoeq nar khawf, khoeq-eu ghaef-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq-anr khawf Miqyaer-anr khawf banq-eu mirnae, aqcawq nae mawr nar yashir mae. Maqngeur nar, paqkuv-anr nyaef-anr naeqlaf-euq mae. Teumirnae, ardzaeq jav-eu khawf maqngeur, ardzaeq-aer shaq-eu khawf maqngeurni, aqyawf nan aqyawf jaqlof dawrlof-eu jeq biflaf laer guiqlanq shar laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir taf-aer huiqdzaeq-eu aqgeu jeq par jav ta. Heugar aqdui-anr ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Heu ngaq jeq yawmuiq paq-aer noeqtaq-awq. Tiqjeq-aq, jav-eu navmaqtser gaq-eu jeq huiqdzaeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, smrmuiq smrbaw baw-eu navmaqtser yaqsiq tsawrganr-aq, muiqdzaeq poeqdzaeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tsawrmyanr muiq-eu-aq, smrmuiq smrbaw baw-eu navmaqtser muiqdzaeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, pyurshuir navmaqtser poeqdzaeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, smrmuiq smrbaw baw-eu-aq, jaqmyawf-anr dur-eu mae. Heu ngaq jeq aqdui yawmuiq-aer ghovshaw nyani, Jarlif aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, tiqjeq sair tiqjeq-eu garkawv Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer ngar panmaeq naeq ma de. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur taf-aer poeqdzaeq-eu aqjeq par jav ta laer aernar, jeq jav-eu navmaqtser gaq-eu jeq bijav-eu-aq muiqdzaeq mae. Dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 16 khawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, pyurshuir jav jeq jav smrmuiq muiq khawf, noeqkhanr manr-eu tsawrhaq, pyur tiq baf-iq maqjav khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu tsawrhaq tiq ghaq lof-aer khawf maqtawq-a. Byae-eu tsawrhaq naeq-aer mawrner saef-awr dzaqtaf dawrtaf luf khawf, ghoer-eu tsawrhaq naeq-aer, janyoer naeq-aer dzaqtaf-eu lof-aer khawf maqkuir maqbyawq maqtawq-a. Shaqjir dzaq khawf, yirtov ni saqpir naeq-aer dzaqgar dur-eu taefmae. Ghoer-eu tsawrhaq naeq-aer saqpir yirtov ni tanq-awr dzaq khawf, shaqjir naeq-aer dzaq-eu navmaqtser kuir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, Dawqdaq yawhuiq 16 yawnyir 16, 17 lafkhoer aer-eu, yaqsiq tsawrganr-aq, smrmuiq smrbaw baw-eu navmaqtser muiqdzaeq mae. Yaqsiq tsawrganr-anr pov-eu-aq, shuir-anr pov-eu navmaqtser poeqdzaeq-awr, noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq-anr ya-eu-aq, pyur pov ya-eu navmaqtser gardanr tsoeq-eu mae. Tsawrmuiq-eu garjawq yawhaiq-anr garjawr jawr-awr, yawqha garma yawqha yan-awr can nar, yawqha-euq saflar-anr yawqha khawpir gar dur-eu mae. Nuima huiq-eu maeqnan yawcawv jeq caw-awr, janrghae-eu maeqnan daqga-eu jeq tae-eu mae. Yawhaiq deuq naeq-aer khavjar birdzaq-eu navmaqtser, tsawrshaqzaq naeq-aer nanqyuni daef-eu muiqdzaeq mae. Dawqmaeq dawqtsov narhaq geuf-eu deuq bawle yale-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu deuq laqkhaq ya caer taef-a. Nuima lafkhoer yasiq tsawrganr byan-eu ghaq noeqshiq noeqmawr nya-eu ghaq laer bikur-awr, narhaq mawf-eu dawq ngaeqnya-eu tsawrhaq-anr-aq, aqcawq ghoeler yaler-eu mae. Yasiq tsawrganr-aq, tsawrganr anr-eu deuq-euq gharduq daef-eu saflar lawrbaq pyeuf-awr, aqdzawq argan-anr maeqpar yuipar-eu jeq-aq, aryamq lavsmr gar dur-eu mae. Yasiq tsawrganr anr-eu deuq dawq maqngaeq minav-aer yawmuiq paq-aer sharnoeq-eu mirnae, kharngaeq dov-eu dawq narhaq muiq-eu mae. Dawqmuiq ngaeq-eu byaqbyaq uir-anr dur-awr, nuima-anr laqkhaq bicaer-awr, ghawrmawr-anr jawrshar bidov-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 22 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, tsawrmyanr muiq-eu-aq, smrmuiq smrbaw baw-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Tsawrmyanr muiq-eu jeq hawr-eu smrmuiq smrbaw baw-eu heu nyiq jeq-anr nae, nawr aqgeu jeq tsergeuf nmr. Smrmuiq muiq-eu jeq laq, maqngeur nar, tsawrmyanr muiq-eu jeq laq, aqgeu jeq geufle. Tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr tsergeuf-awq. Smrmuiq irsaq maqbeu-eu tiqcanr jav mae. Nyiq ghaq luf-anr Sanqpaq Miqyaer nae bae-euq mae. Nuima-anr noeq-eu deuq shaqyanq-anr hawmawr nya-awr, jawrdzeur nya khawf, nuima-anr saqtif maqjav ni daef-eu deuq nyiq pav-aer ir ghae-awr, nuima-anr noeqlar ngae, ghawqshaq shaq-aer yaghae saef-eu mae. Smrmuiq khawf muiq, tsawrmyanr khawf dov-eu uqtaf, zir baw zir yani Sanqpaq Miqyaer aerdawq narhaq-awr, nuima nanqyuni taq-awr, yawqha-euq saflar-anr yawqha gaq nar-aq, garpaer kanrli ni jav-eu khaqyeu deuq-anr khmr taq-euq lanrju-anr yanr-awq laer aer-eu mae. Jarlif-aq, pyurshuir navmaqtser poeq-eu mae. Jaceuq-euq sanqbof yawhuiq 19, yawnyir 9 hawr-eu 11-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer-anr yeuq-eu jeq muiq-eu jaq-eu tiqjeq pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu gmq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar-eu tsaqdui dawrdui muiqdui dui-awr, tiqpawf-iq aerkhar maqya-a. Shuir navmaqtser poeqdui dui-awr, byaq uir navmaqtser coerdzaeq-eu mae. Dawq khoer baqdanae nawq-euq zaqkhav siqnya mawrnya yanrnya lar-awr, guiqlanq bawdzaeq lar-eu mir-a. Yawqha yawlaeq siqduq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar maqmawr-eu ngaq-euq iqbax Sanqpaq Miqyaer tsiqshawr naeqlaf, mrlaeq-eu siqnya-eu jeq-anr maqya mrni khanqlanr naeqlaf-awq. Iqbax nae taqbi uvlanr laf. Khoernar, ngar muiqlar byanlar-awr, iqbax-anr yajeu-ir taef-a. Kakhof-eu Yawsanr Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq logur pyeuf-eu ghaq-or, ngaq-euq nuinoeq nuidur hawr-eu ngaq nae ngaeq-eu tmr-euq dawq, nawr geufnya-eu jeq bipyeuf laf-awq. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr ngar ghovgeuf nyani cawba naeqlaf. Nawq nae maeqnaeq tsovnaeq laf-euq zanqler paq-aer ghae-eu dawq-anr ngar ghaqshar ma. Ngar noeqshaq noeqyanq duidui-eu ma. Nawq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer ghaq biflanq naeqlaf-awq. Yawlaeq jeq maqya mrni ngaeqghae naeqlaf-awr, nawq-euq muiq-eu jaq-eu jeq baqdanae nawq-euq zanrdawq khofdawq maeqlaf-awq. Ngar nawq-euq dawq-anr narhaq-eu jeq-anr tsergeuf ma. Nawq nae yarkhaq dar-euq dawq-anr ngar tuvtaeq luf ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq nae maeq-eu tsov-eu dawq-anr ngar caw tae luf ma. Ngaq-anr daq taqbi ga laf. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr ngar nuima keuv-awr narkhaq geuf ma. Nawr ngaq-anr noeqshiq noeqmawr nya-eu guiqlanq bifnaeq, smrmuiq smrbaw baw-eu jeq-aq, jaqmyawf-anr dur-eu mae. Dawqtsov yawhuiq 5, yawnyir 15 hawr-eu 16-anr hawsher. Daefle ngae tiqjeq-iq maqkhaer lef-eu lof-aer, shir ngae khawf tiqjeq-iq maqyur ghae nya. Heu-aq, nuima cawv duidui lar paq-aer ghae-eu mae. Aqdui khardaef dovler-eu lof-aer nermyawvni ya ghofler-awr, aqdui nae mr-euq shar-euq aqjeq guiqlanq baw ta. Pyurshuir armyavni pov yataq-euq khawf, yawqha-euq gharduq aqjeq guiqlanq baw ta. Jaqlaer maeqnan tae-eu lof-aer dur-eu taefmae. Aqdui yawdaef daef-eu yanrcuini ghae-awr, shaqzanq nargawr myaq-awr nuima cawv duq taefmae. Muiqdzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer aqdui-anr mirtsaq khoertav tiqkhaer larkhaeq yawdaef bidaef laf ngae, jaqbyawq dawrbyawq-awr, aqdui nae mr-euq gar-anr nuikhanr shir-eu jeq muiqdzaeq mae. Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-anr pyurshuir myawqganq bif nar, guiqlanq-anr noeqkeuv-awr, yawqha nae mr-euq gar-anr laqkhaq caer-awr nuikhanr shir-eu tsaq mae. Khoer-aq, Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq mae. Miqyaer nae aqyawf-anr laqkhaq caer-eu jeq bif of naeq-eu mirnae, yawdaef daef-eu aryamq nymr gar nuikhanr shir-eu tsaq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-anr Miqyaer pyurshuir myawqganq bif-awr tsawrmyanr bidov-eu uqtaf, khargeuf mawf-eu jeq dawqtawvluf aerkhar maqya ni bibyan naeq-eu mae. Aerkhawf, khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqyawf maqya geuf ni, boermiq siqhaq tiq ghaq nae bigeuf jir-eu mae. Khoer-aq, tiqpawf-iq maqtsaq maqdawr-aer tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Tsawrhaq tiq ghaq yawdaef daef ngae yaq aryar ghaq ya cu-awr, yir baw duidui khawf, nuisar maqof-aer shir ngae, yawmuiq-aer bafpan naeq-eu ghaq maqjawr nar, yawshir-aer yoerjae-euq yaqnanq tiq ghaq maqtawq-a. Yaqnanq khoerghaq daefle-euq tiqjeq gardanr maqtsoeq-aer, yawyanr lafkhoer byov khaq-ir-awr bingaer byov-euq mae. Nan'ghanr paw bya-eu yawshaef-anr aqyawf maqya mawr haw-aer, yawdaef daef-eu garkawv aqyawf maqya siq khawf, aryar ghaq ya cu-awr smrmuiq muiq-awr shir-euq tsawrhaq khoerghaq navmaqtser nuisar uqdzaeq-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq aqyawf-euq arkhof 2000 khof daefdzaeq-eu khawf, aqyawf jav-eu pyurshuir myawqganq aqyawf-euq nuinoeq maqya zmq-a. Arsaq saqlar ngae nyiq gha luf aqyawf tiqcanr-anr uqduq duq ler-eu taefmae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 13 khawr-eu 14 lafkhoer aer-eu, dawqtawvluf khoertav uqduq duqler-eu aerpaq-aer ghae-eu tiqjeq jav-eu taefmae. Heu-aq, huiqdui dui-eu jeq mae. Miqyaer-anr guv-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr baetaq-euq-aq, khoerlof-aer bimr-eu gharduq mae. Aqdui nae kharmr-euq muiqmuiq doerdoer dawqtawvluf Miqyaer nae yarkhaq yabi dar mae. Ciqcurni baryaf-anr mrkhoeq-eu jeq khawf, tiqkhmq-iq tiqjeq-iq maqdzeur-ir nya-a. Dawqtawvluf-anr Miqyaer siqjir mawrjir luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq aqjeq-eu garkawv-aq, pyurshuir taf-aer poeqdzaeq-eu jeq mae. Pyurshuir taf-aer poeqdzaeq-eu jeq aqjeq-a. Aqjeq par jav ta. Jeq jav-eu navmaqtser gaq-eu jeq jav nar poeqdzaeq mae. Gaq-eu jeq-aq, smrmuiq muiq-eu navmaqtser poeqdzaeq muiqdzaeq mae. Smrmuiq muiq-eu navmaqtser yaqsiq tsawrganr muiqdzaeq poeqdzaeq mae. Smrmuiq muiq-eu navmaqtser tsawrmyanr muiq-eu jeq poeqdzaeq mae. Smrmuiq muiq-eu navmaqtser Miqyaer-euq dawq muiqdzaeq poeqdzaeq mae. Smrmuiq muiq-eu jeq jaqmyawf-anr dur mae. Aqjeq mirnae dur ta. Nawr shirbyov nar, nawq-euq gharduq gardanr maqtsoeq-a. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq, Miqyaer gaq jeq-anr nae ni gaqluf nae, tiqnyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanr lavsiq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq, Miqyaer gaq jeq-anr nae ni gaqluf nae, tiqnyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanr lavsiq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. jawr nae, Miqyaer gharduq laejae-awq. Maqzanq teughae dzeur-ir shawq duq-eu kaqzaq, jawrzanq teughaq dzeur-ir shawq duq-eu kaqzaq, jawrgawv duq-eu jawrgawv, lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq naeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq, lawqtaiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nga. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr siqnya lar ni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq, meuqtaeq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr siqnya lar ni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Kalizaq deuq-or, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer gaqma lawr. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir